Muna dolan na try patag pa ang pagkikitala na uban ibang kapagap. Main samat ko kapanga komi kalangan kiyong komi masun more maginwiya. Saraben net nan selok majuya ko irem. Ipagi komi ang kating kaya kitin masun wet kailan nga namin sarawi. Omuyarbit po sito pinay kelo sudai lolokong ay komi gunututuran so koros. Ni anso order bidong kumorang council kamo Jesus Christ o saliki di certain. Inamis wet kan koros, sodre am tataga bang poidan yung bang songkan tiya semua patakwo certain. Pagka lusa ni lopo, bang lusta ko kolat. Numarang council kamo Jesus Christ ipagi. Amen. Orla penetrayan kawait dan rawat na masa ni Kosoned En Limpok. Kosoned En Limpok. Kung nanatayan wat-wat pang sinang bukan. Rome relawt silu. Rome relawt Isaac silu ririkwalu lel Isaac. Rome relawt Isaac silu ririkwalu lel Isaac masani. Kumail ter paypantong amen. Yisongan paypante yung kumail panguya. Limpok panenan pungumail. Memen mekin pakong menimbe kin kapayta Kosoned En Mosesu. Kosoned ko masani ter kamal, ter kamelaramas, ter pirap, ter norok, mauren kosoned pukat, obil mauren kosoned tegan, orla pamete yu, ke en pakong menimbom, tuen kin pakong penug. Makakin pakong menimbom, ke sote panwi ayang suet, limpok yay kapaypen kosonedo pon. Limpok yay kapaypen kosonedo pon. Miya songan melel silu Kitail, watak na tayo watin mention in ranwat, kayo tinagtalenter PWEIPWAND. Rong mau, mamiyang PWEIPWAND to ngamen, nanti yung kupungala. Upuk saron masan di kita PWEIPWAND, talenter PWEIPWAND. Kada mamiyang PWEIPWAND to ngamen, tama ka PWEIPWAND ki, kupungala niyan sumatang pagkasiyat Christ pang purta ka pisisiyat kapan mela. Tama kita PWEIPWAND ki, rampukat di makayo armas kala PWEIPWAND sent. Menlauk tamas wawata ipanya ya nialame ibana lete na isan ngayon ko punganguk ko kiyang monyo nialam lelo esro porsang week kan pinekla ebesro porsang sompong kan pineklar ebesro porsang para kan pinekla ebesro porsang kumatu pene emuan me sute meukot kamelia buat teman-teman me PWEIPWAND. Utang tanan dalam kopungala tayo PWEIPWAND kan bubuk saro masanik talenter PWEIPWAND. Tapi song mebil anane ibang karas ki puik. Kanane puik kan totongki. Tapi sulit bison manta. Kapekeren armasu. Makak mo itong kan totongki na puik ko kapang pain. Enda yang ukuan poineo. Kentay ka kiyong kalep tekis. Murmet ibang kopungala koros. Kumaitong iyala no mano. Isuro ko pong alaluweo. Isuro pong. Apa bukat wiwiyawi? Nampo umbewet. Epi kumabil truban na. Epi kumuhan suro metawa may PWEIPWAND. Apo PWEIPWAND. Kami lihat buat teman-teman may PWEIPWAND tayong ug. Jadi sudah libil-libil. Dami ko tayo kisang rin aramas. Tayo pala na kopungang aramas o tamo tayo kisang. Pupuksara may masa ni kumalter PWEIPWAND ong amen. Yermen PWEIPWAND. Na rom silurik payo ko siya. So ko alap. Kot utampan melel. Mentama aramas koros melikam nintuan me puksara may masa ni Ompung utang pang sansalta niyom kopan kosoy, ke utang pang poita ni anson om ale katekpom. Maso katek petray kokoto. O apang sansalong Kitail, tamig ta PWEIPWAND kiyo. Tamig ta suka pungalao. Kata ime ekosiyak dalin nanti yang ko pungalada PWEIPWAND pergi. Ke utang pang poita ni anson om ale katekpom. Kesudahan tipe kita
PWEIPWAND. Kesudahan kita song chorus pan mau. Pagi nanti yang aku pengalang PWEIPWAND. Kariau imek puksara masani kalender likam. Nang Kolose silu redik tuau ko saya. Kumalter kinel likam nang pungamail. Pagkumail puligi dir more meringen maso yang aki wiwiakan. Kita suruh ko saya kita solong kaya kita puligam. Pues likam muya morin mas. Morin mas yeu likam. Nyata ko toren Christ ukta kaliabo kawuliakap kita Christ dalan kir melel. Tama Christ ko siya me al melel o mor. Nyata lan ki Christ melel niya Kosoned En Limpok ta juga ko yata likam. Wa Christ kat loletail. Niya semang jaman pintu talen likam angin saruban ta kete likam. Kete likam. Hari kita juga ko yata likam. Amak tahu yata likam. Apa Christ juga kat loletail. Men tamak tahu pupuran sarawi. Adalah puyason likam kai Christ sudah yang tail. Bagi tail an kita more en likam. Nang Kolose iralaut, nang Corinthians iralaut riau rimau iralaut limau rikese kisuko saya. Panimeme na wiala sabumen Christ ekin wiala armas kapmen. Men maso sorla o me kaput wilianti. Yang semua dari yang Christ, more cup, more in Christ, wilianti era more in mass. Ima kata semua kita baptize, dai kotu dia nan pilo, more in mass, miminan pilo. Dal parkita, more cup, ye more in Christ. Song chorus in the men mas mumalar. Kilang song chorus wali kapatar. Wali kap kita ta Christ, more in Christ. Kareta ketrai sudah nane tanu ya solang kaya more in mas miteretai, more in likam. Utang tapang kating kita likam uran. Utang katik pang yang ketai. We are deep laut rengkot likam. Likam yang we are deep laut rengkot mendinding dan amasan. We pak tepa meto ma we pak we taksin likam kiset so tapi kisin likam. Likam tu likam laut chorus tu beneto rengkot likam. Dai likam. Kartak ta sudah nak dan likam bagi likam we are more in maseu. Ni rego to ren Christ, more cup me ut Wuliandier. Wata likam pambil utan sorala. O ismak tayo kinalasang niya tayo likam. Ismak tayo kinalasang. Christ masa niyang parsi ikaw na yuwan si Raut, walu iritik isak payo, ko siya. Christ na mamasan met. Kumail ka tao takan triple, pag yei samamail. O kumail kin nantiyong kapayata mekan me samamailokin inang yong. Sangten in tapio, ison kamar masamen, esukin min yong me melelo, pagi me melelo sote mi re. Nianso me ekin kosei likam, ekin wiwiate me anlar, pagi I likam men obil semen songon likam kors. Nianso magdai likam, nianso magdai song kitalen likam mo ngaramas, sumugyate baba, certain. Kau sudah ada apa? Kau sudah kini likam. Sudah likam yo kak pujuai sana narawon kot dan tawasan kot. Setan makin likam. Artinya saya kini likam pene nampung ada tapi likam yang aramas kau saya likam. Setan mau ada apa? Pergi I kau nen likam. O pergi an likam. Sangat nen tapi yo. O ibil semen songon likam chorus. Sudah melel ren setan. Kot melel mere. Sudah melel ren setan. Likam me out setan. Ime ekin an wiwiya likam. Piti aramas. Kosei chorus me kiwisan na weo. Uya kosei likam kay. Maglang likam wena karya. Katakin aramas mo likam kot me kita likam. Maltraman nan wiwiya limau ririk silu. Ananias. Isapaira. Apod. Kiranet kila sabara sabeu. Kira ko to kolti ekisentro ay rakiyang ekisentro ren muamparon kau. Peter te kreana na yas tama ka likam ki.
Ngayon sarawi kasi yung Peter may Ananias likam. Katin sapom sabo, kanet kila nom sent kau, amenta ko kulit tiagis. Ni asbo di Ananias puputi mela, pagkita? Pagkita likam. Likamong kod me Peter ko siya, kati kinarmas me kilikam po, kod me kilikamong. Iwan ka perpen mauren likam. Talanay daw kimelel. Kosoy melel ang sukoros. Pag Christ melel kat lolen amen Kitail. Karyaw, Kitail ang PWEIPWAND ki Limpok. Ito sa kong PWEIPWAND may puksaro mas yung Kitail talagang PWEIPWAND ki. Atay Limpok. So, tayo song talagang PWEIPWAND tiligin PWEIPWAND and Limpok. Nanaritik walu ko siya. Yay songan PWEIPWAND tayo magmay bangwaya, Limpok pa nan pungamay. Tayo panutan PWEIPWAND ki Limpok. Pertama kareta, kot metapin pakong Kitail. Nan, yonis kayo laut payo ridik, isa kayo lilisik riyaw ko siya. Kamba kapay ko. Mayay tuan, sabon men kot limpa kong Kitail met, Kitailen pakpene. Kot metapin limpa kong Kitail, ima katalan ni, anane limpa ko, PWEIPWAND kiyo nga menamang Kitail. Limpa ko nga menamang Kitail, PWEIPWAND tayang kot. Nani sekriyaw ko siya. So, mekin kilang kot, makitay kin pokpene, kot pan kin ketiket retail, o salbo me Limpok pan unsekla retail. Akta pan ut pokpene nang pungda. Pagkita, kot kasi yung salbo me Limpok, penlobuo. Niata siya warongan kato komat kila po ini pandasan ti petalikan, ewiya. Pagkita, pagkipakong tayo. Pagkasama masa ni nanyuan silu ratik sa kuno ko siya me. Yay tuan kot kubura samba ta pakong samba. Makat kito kisabu me yeros. Koros me puson lai enan ki mauso duk rende salongala. Kot metabin Limpakong kita kata tayo PWEIPWAND kiyang kot Limpakwet. So ito me ko tayo yata pagtalong warongan katomat king kitala. Kita PWEIPWAND kiyang kot Limpakwet tayo tanan ko preyang men tayo Limpakwet. Kelang, setan wawagi met Limpok makayo kasampal nan wayan kot. Kata bangkin waya bagan. Kailong kita men riyom saulang. Kasyot men koso yang apa pagka waski. Kata kini tuan ko purang kotong tamet. Di mapuksar masin kitalen bakpananan pungatayel. Pagi kot metabin Limpakong kitayel. Erma Limpokon kot mi retail, karena nabil kasih yang memang retail Limpokon kot. Ima katsong narmas bikinda, pakong menimpom, ima kayo kasambal. Armas purasang maurit. Aran Limpokon kot solar, para purasang repiltaran purasang maurit. Arap kakrang ko siya, iray purlaw iray maurin mas arap kakrang ko siya. So ima kayo kasambal dalam pakong menimpatrail. So maka sudah pakong kot Limpokon menimpom sa depan mirem. Pagkita pagyam, tapin Limpok ko kaya so pisang. Limpong keryaw ka mangkak kang KAPWAIADA likam taulul. Kasi depan kak. Hari makatak sa nanan Thailand. Pakpana nang pungatay, pagi kot mo tapin pakong Thailand. Ter suwed kita man riyom saulangan ko was kita ko silbi ko sayang. Utan apa panlil men Kitail. Pagi sedan mewuya. An sedan ato talk. Memang kalangan ngari ong Kitail ong riatas men saulang kan tapi saulang apa lagi. Wewe ki memang Kitail sudah panan ki Limpok dari ada di bangkot. Hari. Aramas likam men king sensalta. Aramas memang kosia na Yohanes kayo laut payo rizikrisya ko siya, memen kininta ipagongkot, hapkin kailong kiriye, iarmas likamen. Pues esotra kak pagongkot, me esotra kilang, ma esotra pagong riye men. Riye me peini kilikilang. Yaw kilang, imay ko siya ning kapon. Maktayo sa pagongkot, tayo pagong men betail, tayo men betail. Pagyatal tapin Limpok, so tayo retail, Limpakongkot, mas. Imenan, na Yohanes kayo la payo rizikrisya ko siya, memen kininta ipakongkot, hapkin kailong kiriye,
armas likammen, po esota kak pakong kot, me esota kilang, ma esota pakong rie, me peni ingkil kilang. Okay, rie trial kan. Esota ko siya, rie trial magdali putisanan eteu. Dai baba dai nono men so ko siya, rie trial so lang kita me wiala perien neuren kot me ko siya. Ime ko siya, ime buksa ko song masani. Kedai sudah pakong ria dai solang kan, dai sudah pakong ria dai solang kan, maka dai sudah pakong kot. Armas suat kan bikin pak penenang pungarail. Arab saya kot. Soal limpak kot buksa rumah mesu ya tamai kot. Udang depan pakong kot mas, setelah bukak jalan ut kop repene limpak nang pungarail. Oh kasan salben mekdai uya serian kot ke. Kasan salben mekdai uya serian kot ke san salong tanan. Yohanes kayo la bayo isu lel walu. Yohanes kayo la bayo isu lel walu maksudnya. Kompok bayo ko. Dalam pak pene buat limpok kin kosang ren kot. Buat memen me an kin limpok ye isabul men kot. O peni kin ese kot. Dan ia dah bang kasih tak limpok nambung ada. Kasih yang aramas desul bibi mereka dah is kot. Mereka pak pene nambung ada mereka ada. Buat limpok kin kosang ren kot. Kot mereka bengket kiong dah limpok. Buat memen mereka nan kin limpok ye isabul men kot. O peni kin ese kot. Magdalaan kin limpok nan ada mor. Tahu ya seriang kot kay. Begitu kasih leda limpok. Kasih kasih leda samin min nang bunga tail. Itu juga walu ko saya. Ap memen mesote an kin limpok kin sese kot pe kot yei limpok. Kot yei limpok. Kot sudah an kin limpok. Sabu macam kot an ki limpok. So, kot yei limpok. Yei limpok, yei kot. Kot yang mereka pong I kot limpok. So, te munti ti mire. I me munti ti yang. Kira me mina maurin tip kan me. Sudah men kasmu yang inan ral maur. Euran, raban. So, bay. Yang kot. Hernan Episus 5 hari kriau ko siya. Nan amal maur kumail wait ki limbok. Kaya nalialu ki limbok, memor ki limbok. Tuwa Christ saya katin limbok ang Kitail lo katin mayroong kila peini po ki Kitail. Rasong mayroong po mawaw o mayroong mekin kaparanda kupuren kot. An Christ apa kong kita me peini piliki di sapul me lingan. Christ keto sang wasakis me hinan kasih lingan sudah kansin suat. Walau me sudah wewe ke bang keto sobai songkoros me sobai bang sambah ni asal keto sambah wewe ke mangi. Ma bang keto armas kambang koilungki armas kan apia alis armas kambang kantipi armas kan bantor mentakila me bukat pergi. Apa kong Kitail? Itu lah. So limpak wet mereka juga wewe ki. Kita juga wewe ki limpak kan kotong Kitail ramai. So dia men kak wewe ki. Itu Kitail seme pakong Kitail. Betul lah. Kitail ramai sekali metipan. Cai warong Kitailan. Siapa yang ingin kot pergi tip metepto sana metuelo. Akot mangi. Christ mangi. Wasa siwat magdai kukulangnya. Wasa melsotar mas membam perengi. Kata menta kila. Wei makatengga kata leng sinyo. Awe menta kila. Pei na lingani keto sambabo. Yang ketkiang kedai maur. Sotar mas kita keras keto kalau bulan di lopo kata. Komau lelong armas koros. Komau lelong aramas koros. Tetap mo yaw ni lopo. Oh ngarmas korsa, mebang poson lai kele mebang maurla. It's automatic. Meban poson lamaran kaun Jesus Christ kele mebang maurla. It's automatic komaur. Ap tato ako oh ngarmas kors mebang likur lang mar. Hari mo buksar mas tal na lalu kilimbak, tal mo wait kilimbak. Tuwa Christ katin limbak kong Kitail o katin merong kila peini po Kitail. Rasang merong po mawew.
O merong mengin kaperenta kupuren kot. Kasilu Limpok kin KAPWAIADA KOPWUNGO menya kopungin Moses. Makot ket kia Moses. Kosoned desa ko. Limpok dan KAPWAIADA KOPWUNGO pon. Ima kata nan irajuk tuau lelesa kosoya. Kosoned ko memasani ter kamal, ter kemel aramas, ter perap, ter norok. Moren kosoned pukadobil moren kosoned tekan orlape mete yu ke en pakong menimbom tuen omkin pakong peinu. Makapam pakong aramas. Aga KAPWAIADA kosoned pon. Koson ime kata enda. Ter kamal, ter perap. Ma Limpok pan mimi retail. Tajus ban prapamen. Tajus ban kamali yamen. Tajus ban wiyam mekot mekdali sembe pan suoti yang armas bagi Limpok mimi retail. Ima kata enta kami Limpok me pangkin KAPWAIADA KOPWUNGO pon Limpok keleb. Ite Limpok keleb bang KAPWAIADA kosoned Moses pon. Makitay pa nanti yung dalang pungkilaran ko try song KAPWAIADA yang kitay kosoned Moses so kamau remalil kitay. Pagkatapos nanti yung tadin. Pakong aramasakan men petaikan. Po Limpok keleb mekin KAPWAIADA kosoned Moses. Nang kalesya lima urik payo ko siya po, autapen kosoned pon kinuya orla peute. Pakong menimbong tuanom kin pakong peinu. Pampiliwatek. Nang kalesya lima urik payo ko siya po, autapen kosoned pon. Enya kosoned Asia ko pon. Autapen kosoned Asia ko pon kinuya orla peute. Pakong menimbong tuanom kin pakong pein kowe. Limpok. Imen KAIR kilai repukat. Imen wata kong tanan korint kayo laut esek silu. Redik esek silu. Song silu bukat. Poson. Koporapor. O Limpok. Ime pan mimite. Pan mimite ya ni repan petlongan ng wayan kot. Poson. Koporapor o Limpok. Me pan luwedi. Song tekang koros man sorala. Poson. Koporapor o Limpok. Pan wawagi. Makayo kasambal reral ye Limpok. Limpok makayo kasambal. Kasi nang patakan rantri may Limpok kaya tayo passport daw na wayan ko. Maudamil tayo mamamor ki Limpok. Karantiya tayo komor panlalong tayo. Tayo yung tulungan na wayan ko. Tayo buksa ramasa ni. Maibil mayroong kila paluwa rin. Tayo yung asong totoo may pan lap. After Limpok yang. Ay tok maliw. Limpok may panluwed teman-teman. Mak komu yamen mayang rong patak potet ranwet. O komu men likur lang moren kaun Jesus Christ. O kasamu yung inanomu mo. And wiyala am kaun o son komo. Akom itawen kapakap and lukwet. Kalanganin komu main kaun Jesus. Ikamelele o poson. Totok bakom KAPWAIADA nilobuo pariakit samalaro. Ikamelele me intamu makelegal bakom kakaretier nilobuo painieta sanger nan tip o ranwet ikotomomu dat bangki tip koros me wiyayang komuyer sang mas o lel ranwet. O iluke komuyong nanay maur komuyan ketlong wiyala ay kaun o ay son komo. Sang ranwet o kokolate. Solar ayong pengay. Ap mekoro sumaitong komuya. Kalanganin komuy po'y kamelele. Me ay tungol at. Yang intinginan. Sapol mo ipuken komo. Kalanganin kupuren korusyen. Pit mumutso en Kolonia Assembly of God. Pinluklukete. Koros. Melel iralkan metungol ki ananen palingen malkak eker telepon nempe silu riau sero wano silu payo isu o atungol email koloniaassembly@gmail.com o at anson kautenkan na kompilmen yang patrenki to kautek ransarawi kan dimenseng blok asek
Pil niya pengkan, ni sautik klok siu, kau takin kapakapen ananakan, o mapuli-pulikan pilikin uyaray, ansong kau tak klok isu ni sautik ni alemkan. Kalanen kupromail korusyen.